Thake siang phari tase. Ayo, ayo, ayo. Sir. Candidate. Thank you so much. 162. One কত? Pushpamala Debbarma. Camera sate. 464. 464. Pushpamala. Pushpamala Debbarma. Thank you, thank you. All the best. Amaru sikhaimani. Asrambari je field o nwng guri visit khai naimani. 20 bochor pore 2003 ni puila ani vote ang sakno ma rwkhai. Ebong 2023 tabuk a jora Pramod Nagar, tabuk Asrambari. Tini no ang nije bwchawi ang sak sakno vote rw hai se. Ebong Ishwarni ashirbad eto kaham khlai oro Election Commission khub sojjito ekta polling booth swnamkha. Very nice, o belai naithothok khe bo khlaikha. Ebong nukmani je polling staff, presiding officer, security forces jotono khub kaham khlai real democratic process twi election wngwi tongo. Bishesh bhabe oro bwrwi agent rokbo oro tongo. Omono tei kaisa beauty hai se. And tabuk jora je vote casting kha, speed bo oro thik no tongo hai se. Chini vote bo ani vote bo oro no khlaio, ani parani maximum voter oro no hai se. So this is a very crucial polling center. I'm sure oro kaham no wngnai. Sir, kaisa kaisa jaga o je EVM machine nosto rok wngwi tongo hinwi khnamani, abo bwswk jati kubui? Machine nosto wngwi mano, machine nosto wngna to abo oro simi wngya, everywhere. Kintu ekta machine nosto wngkhai, machine ni number note ma khainai, bwswk vote wngkha abo note ma narwknai, ditiyo machine phaikhe porikha ma khainai, porikha khlai ta waisa bwswk vote wngkha aborok ma nainai. Machine nosto wngmano kintu replacement wngna nangnai. Okay, hambai.